Ano na? Passion? Passion fruit? Sila wa kung kaya. Kakaya gay ka sa mulberry? Aslom. Pero lami. Hindi, bata na kami. Ibaba. Gunita. Sama, lami siya. Pero aslom. Kaya lang. Sarap. Sarap kayo. Kilig. Asim kilig. Aslom. Pero lami. Good job. Hilig ka egg fruits. Mas kinhilaw na mulberry go kaunon. Kaon lang ha.